lilemekezeke ndi kukwezeka dzina lanu Yehova Mulungu wokhala kumwamba, amene simutopa kutchulidwa dzina lanu. Akanakhala munthu akadalankhula kuti ndikumva musanditchulenso, koma popeza Yehova ndinu Mulungu amene muli ndi chikondi chozama ndi chikondi chopanda malire, timakutchulani dzina lanu ngakhale tili wochimwa. Zikungoonetsera kuti mukufunitsitsa kuti tonse tifikire kukulapa, kuti pamene mukukhazikitsa ufumu wanu tikapezeke tili mu ufumu wanu. Ndi cholakalaka chanu chifano munatilenga ndinu, munatilenga mchifanizo chanu ndi mwachikhalidwe chanu. Tithandizeni tsopano kuti chikhalidwe chanu chikhazikike mwa ife, kuti mchina chilichonse chimene tikachita, chimene tikalankhula ndi chimene tikaganize zikakhale zolemekeza ndi kukweza dzina lanu, ndi kuti inu mukakaona izi mukativomereze kuti ndife ana anu. Tithandizeni kuzindikira nthawi ndi nyengo, popeza tsopano tikukhala masiku akumapeto amene ali masiku ovuta. Muichi katipatseni nzeru za kuuzimu ndi kutsegula maganizo athu akuuzimu, kuti tikazindikire ndi kudziwa zimene dziko lapansi likuyendamo ndi zimene dziko lapansi likuchita. Tipatseni maso auzimu kuti tikaone chimene chikuchitika ku dziko lapansi. Yehova Mulungu wokhala kumwamba, mukhale nafe pamene angelo anu apitiriza kugwira mphepo zinayi za malo anu, kuti mphepo isakaombe kufikira china chilichonse chimene mwakonzetsera pano chikakwaniritsidwe kupyolera mu dzina la mwana wanu Yesu Khristu tapemphera ndi kusiya zonse. Amen. Ndimafuna mmene tikuyamba tikhale nalo ganizo limene tinayamba nalo, mmene tikukambirana muno kwambiri chimene takhazikikapo ndi nkhani yoti tidziwe pamene tili, kumene tachoka ndi kumene tikupita. Ndiye tikadziwa kumene tikupita tidziwa pamene tili, chifukwa kumene tikupitako tadziwako. Ndiye tizidziwa kuti tikafike paja ndiye kuti pamene patsala kuti tifike ndi pakuti. Ndiye tidziwa kuti ngati patsala pakuti kuti tikafikepo ndiye kuti pano tili kaya ndi mati paja mtsinje wathu chirete chabwino, ndiye kuti tikuyandikira kumene tulani tikupita. Tiyambe ndi ganizo ili, Genesis chapter 6. Genesis chapter 6 tiwerenga kuyambira verse 1 tilekeza verse 7, komano ikuthera nkhaniyo ndikanakonda ikanathera pa verse 8, komano tilekeze pa verse 7. Genesis chapter 6. Genesis chapter 6 tiyambira verse 1. Mawu otitsogolera akuti kulowerera kwa mtundu wa anthu. Verse 1. Ndipo panali pamene anthu anayamba kuchuluka pa dziko, ndi ana akazi anawabadwira iwo. Verse 2. Kuti ana aamuna a Mulungu anayang'ana ana akazi a anthu kuti iwo anali okongola, ndipo anadzitengera okha akazi onse amene anawasankha. Imanikaye. Verse 1 iyo akuti ndipo mtundu wa anthu namba kutani kuchulukana pachani. Ndiyeno Yehova waona kuti mtundu wa anthu pa dziko lapansi ukuchuluka. Mmene iye adalamulira pa chilengedwe akumuuza Adamu ndi Hava kuti muchulukane muligonjetse dziko la chani, dziko lapansi. Ndiye mu Genesis chapter 6 mtundu uja ukuchulukana, mtundu uja ukukula. Ndiye akuti ndipo ana aamuna a Mulungu anadzionera okha ana akazi a anthu. Ndiye kuti akuti anakadzitengera ana akazi andani? Anthu. Lero lino dziko lapansi sili kukamba za kuchulukana kwa anthu.
likukamba chifukwa chani dziko lapansi likukambanso za kuchulukana kwa anthu? Chifukwa Mulungu anena kuti muchulukane, muligonjetse dziko lapansi, mulidzaze dziko lapansi. Panopo dziko lapansi likukambanso kuti anthu pa dziko lapansi atani achulukana kwambiri. Ndiye mmene achulukanamu zikuoneka kuti zinthu sizikutani sizikuyendayi. Ndiye mafoti tikhale ndi ganizo limenelo. Chifukwa anthu tachulukana pa dziko lapansi, zinthu sizikutani za umoyo. Akunena kuti anthu amene akugwira ntchito za umoyo afika pokanika kuti kodi anthu amene achulukira chathandiza bwanji. Anthu amene akuyang'anira chuma pa dziko lapansi akunena kuti chuma chamba kuvuta kwambiri pa dziko lapansi chifukwa kuti anthu tachulukana kwambiri. Titani kuti chumachi chiyende bwino? Asa maphunziro padafika pachapoti klasi imodzi mmene kukhala nangati 30-60. Mphunzitsi mmodzi amene kukhala ndi anangati panopo amakhala ana 100 chakuti 200 chakuti. Klasi ingati ndi amaphunziro akunena kuti maphunziro sakuyenda bwino chifukwa kuti ana achulukana mchani mkalasi. Koma tipanga bwanji kuti maphunziro atani ayende bwino? Dziko lapansi lili ndi njira zimene kutani likufufuza kuti lipeze yankho ya kuchulukana kwa anthu pachani pa dziko lapansi. Komando tamvetserani Yehova akuti chani. Verse 3. Verse number 3. Ndipo anati Yehova, mzimu wanga sudzakangana ndi anthu nthawi zonse, chifukwa iwonso ndi othupi la nyama. Mwadumpha penapo ndibwererani ku verse 2. Ndipo verse 2. Kuti ana a Mulungu anayang'ana ana akazi a anthu kuti iwo anali okongola, ndipo anadzitengera okha akazi onse amene anawasankha. Verse number 3. Ndipo anati Yehova, mzimu wanga sudzakangana ndi anthu nthawi zonse, chifukwa iwonso ndi othupi la nyama. Koma masiku ache adzakhala zaka 100 kudza 20. Chabwino. Verse number 4. Mzimu wa Mulungu wafika poti ukulankhula kuti sindidzakangananso ndi ndani? Ndi munthu. Chifukwa chimene chidavuta ndi choti munthu amene akutchedwa mwana wa mwamuna wa Mulungu anakadzitengera yekha mwana wa mkazi wa ndani? Wa munthu. Ndiye munthu uyuyu khalidwe lake linali losiyana kwambiri ndi khalidwe la ndani? Khalidwe la Mulungu. Chimeneno chidatuluka mwa awiriwa chinali chisokonekero chokha. Ndiye Yehova akuna kuti mzimu wanga sudzalimbanaso ndi ndani? Ndi munthu. Munthu uyu ndi wathupi la nyama koma ndi wa masiku otani? Owerengeka. Panopo tikumakambirana, dziko lapansi likumakambirana kuti moyo wa munthu poyamba amene akuti moyo umayamba pa zaka zingati? Life begins at jani? At 40. Ndi panopo kumene kuti munthu ukafika zaka 40 ndi mwayi kapena ndi jani? Ndi chisomo. Koma poyamba amene kuti moyo umayamba pa jani? Pa zaka 40. Kusonyeza kuti Mulungu adanena kale kuti munthu obadwa mthupi la nyama masiku ake ndi owerengeka. Ndiye mzimu wa Mulungu sikufunanso kulimbana ndi ndani? Sikufunanso kulimbana ndi munthu. Chilipo chimeneno mzimu wa Mulungu ukukanira kulimbana ndi munthu. Tikufuna tione kuti kodi tikamanena kuti tili pati mulosi tikukamba za nkhani yanji. Pitirizani. Verse number 4. Pa dziko lapansi panali anthu akuluakulu m'masiku amenewo, ndiponso pambuyo pache ana aamuna a Mulungu atalowa kwa ana akazi a anthu. Ndipo anabalira iwo ana amenewo, ndiwo anthu amphamvu akalekale, anthu omveka. Verse number 5. Ndipo anaona Yehova kuti kuyipa kwa anthu kunali kwakukulu pa dziko lapansi, ndiponso kuti ndingaliro zonse za maganizo a mitima yawo zinali zoyipabe zokhazokha. Chabwino. Ndiyeno ana aamuna a Mulungu adzitengera okha ana akazi a anthu nabalana. Ndakuti anthu amenewawa amene anabadwawa
anali ndithu anthu amene anali olozeka, anthu akuluakulu. Ndi anthu akuluakuluwa kunapezeka kuti malingaliro awo, maganizo awo, zochita zawo zinalino zikuyipirayipirabe pamaso pa Mulungu. Chifukwa anthuwa anali odzitamandira. Anthu awa amadzimva kuti mmene ndilili ineyo ndi mphamvu zangazi china chilichonse ndikhoza dani, ndikhoza kupanga. Ndi adachotsa ganizo lopembedza Mulungu wakumwamba nakhazikika pakudzitamandira okha. Masiku otsiriza anthu adzakhala otani? Odzitamandira, odzikuza. Kulibe masiku ano? Ndiye ngati alipo masiku ano, unthawi ya Nowa, ana akazi amene adatengedwa ndi ana amuna a Mulungu atabala ana, kuti apezeka odzitamandira, odzimva potengera maonekedwe awo, potengera chuma chawo chimene adali nacho. Ndiye Yehova ananyansidwa chifukwa awa anachoka pamaso pa Mulungu, chifukwa malingaliro awo, maganizo awo anali akuyipirayipirabe. Ndiye Yehova akuti anamva chisoni, chifukwa malingaliro a munthu amene iye adamulenga akukhala oyipirayipirabe. Koma Mulungu mmene amalenga amati tipange munthu mchifanizo chathu mwa chikhalidwe chathu. Chikhalidwe cha Mulungu si choyipirayipira. Mulungu nthawi zonse timene kuti ndi wachani eti ndi wabwino. Koma anawa obadwa akuti malingaliro awo anali akuyipirayipirabe. Ndiye tikufuna tipeze kuti kodi mu nthawi inoyo tili pati mu ulosi. Izizi zidachitika ku m'bado wa Nowa, zikuchitika koyambirira. Panopo tikuona kuti tikupita kumapeto. Ndiye tikufuna tione kuti kodi mu nthawi inoyo tikamane kuti tili pati mu ulosi, tione kuti kumene tidayambiraku ndi kumene tikupita, kodi mu nthawi ino tili patipo. Atsogoleri tapitirizani. Tili pa verse number 6. Ndipo Yehova anamva chisoni chifukwa anapanga munthu pa dziko lapansi. Ndipo anavutika mtima mwace. Verse number 7. Ndipo anati Yehova, ndidzapfapfaniza anthu amene ndawalenga pa dziko lonse lapansi, anthu ndi nyama ndi zokwawa ndi mbalame zamlengalenga, pakuti ndimva chisoni chifukwa ndapanga izo. Zikomo kwambiri. Verse yotsatira yakuti chani? Verse number 8. Koma Nowa anapeza ufulu pamaso pa Yehova. Zikomo kwambiri. Akuti koma Nowa anapeza ufulu pamaso pa Yehova. Ndi Yehova anamva chisoni chifukwa malingaliro a anthu, zochita za anthu zinali zili zikuyipirayipirabe mmene anthu amakhala. Ndi Yehova akumva chisoni. Akumva chisoni chifukwa anazilenga izo. Ndi akufuna kuononga, koma paonongapo akufuna kuononga ndi mbalame zomwe zimene sizinachimwe. Akufuna kuononga ndi cholengedwa chilichonse chimene sichinachimwe. Koma amene adachimwa, amene anali ndi malingaliro olakwika, adali munthu amene adalengedwa mchifanizo cha Mulungu ndi mchikhalidwe cha Mulungu. Ndi mafuna tilione dziko lapansi lero mmene likuyendera dziko lapansi, mmene lili dziko lapansi, malingaliro a dziko lapansi, makhalidwe a dziko lapansi sakufanana ndi nthawi ya Nowa. Lero munthu kuti apeze ndalama akagulitsa munthu chani? Munthu unzake. Anthu akumasowa mtendere akamakhala chifukwa ndi malingaliro anthu ena amene adzadza mdziko lapansi, malingaliro anthu ena amene ali ku dziko lapansi, amene akudzitamandira, amene akudzikweza, nkumanena kuti kulibe Mulungu, malingaliro awo akuyipirayipirabe. Ndiye Mulungu akuti anamva chisoni, nkumanena kuti ndidzafafaniza ngakhale mbalame zachani zamlengalenga ndi zokwawa zonse za pa dziko. Ndipo ndikumva chisoni kuti ndinazilenga izo. Koma wachimwayo ndi munthu. Munthu uyu akulengedwa mchifanizo cha Mulungu ndi chikhalidwe cha ndani? Cha Mulungu. Ndiye taliona dziko lapansi mmene lapangira mapulani ake, dziko lapansi mmene likuyendera, dziko lapansi mmene likukhalira,
dziko lapansi mmene likuchitira zikusonyeza kuti malingaliro panopo a dziko lapansi akuyipirabe. Dziko lapansi likubweretsa chakudya chimene chili cholakwika m'matupi athu. Dziko lapansi likubweretsa mfundo zimene zili zolakwika pa chikhalidwe pathu. Dziko lapansi labweretsa maganizo amene ali olakwika pa chipembedzo chathu. Chifukwa kuti ana amuna a Mulungu anakadzitengera okha ana akazi anthu. Ndipo mbewu imene idatuka kumeneko inali mbewu yolakwika, imene inali yodzikuza yokha, yodzitamandira yokha. Nchifukwa dziko lapansi pano lili nacho chipembedzo chimene akunena kuti Mulungu kuli chaneti kulibe. Dziko lapansi sili kuganiziranso zoti kuli Mulunguyi. Ndili mafika po challenge kuti ineyo ngakhale mutane kuti kuli jahena ndikhoza kusangalala kwambiri kupezeka kuchaneti kugahenako. Malingaliro a munthu akuyipirayipirabe. Dziko lapansi lero lili ndi ana amene amatanga amakhala usana ndi usiku, amakhala akungoganiza zopanga ziwembu, kupha miyoyo yosalakwa, kugulitsa munthu wosalakwa, kusokoneza mizimu yosalakwa ndi kuyisokeretsa. Ndiye Mulungu wakumwamba akunena kuti mzimu wanga sudzakangana ndi munthu, chifukwa ndiye wamasiku otani owerengeka. Koma amangomva chisoni kuti adatani adatilenga. Ngati taona chimene chinachitika mu nthawi ya Nowa, kuti Nowa apeze ufulu pamaso pa Mulungu chifukwa kuti anali wolungama, nanga bwanji mu nthawi ino? Ndimafuna titenge dziko lapansi ndiye tidziliona. Tikamakhala tiziganizira chimene chikuchitika ku dziko lapansi. Tiziona fundo zimene zikumabwera kuchoka ku dziko lapansi. Kodi chimene tikumauzidwa chotani? Chimene tikumapanga chotani? Kodi chimene tikumaganiza ife tikumaganiza chotani? Chimene dziko lapansi likutiphunzitsa kuti ife tiyendemo likutiphunzitsa motani? Kodi malingaliro a inu ndi ine nawonso akukhala oyipirayipirabe? Chifukwa tafika podzitamandira, tafika podzikuza. Sokoli pitani ku buku lachiwiri. Yohane chapter 4 tiyambira verse yake ya 17 kulekera 23. Mawu titsogolera mkazi wa ku Samaria. Verse number 17. Mkazi anayankha anati kwa iye, ndilibe mwamuna. Yesu ananena naye, wanena bwino kuti mwamuna ndilibe. 18. Pakuti wakhala nawo amuna asanu, ndipo iye amene ukhala naye tsopano sali mwamuna wako. Ichi wanena zoona. Zikomo kwambiri. Nkhani iyi akukambirana pa chitsime. Chitsime cha Yakobo. Ndiye Yesu akukambirana ndi mzimayi. Yesu uyu ndi Muyuda, mzimayi uyu ndi Samariya. Ndiye Yesu wasiyana ndi ophunzira ake. Ophunzira akupita mudzi wina kuti akagule chakudya. Ndiye iye akupita pa chitsime. Ndiye pa chitsime paja pakubwera mzimayi akutsatunga madzi. Ndiye Yesu anampempha mzimayiyo kuti undipatse madzi ine ndimwe. Ndiye mzimayiyo anamuzindikira kuti uyuyu ndi Muyuda, ineyo ndi Samariya. Ndiye panali udani pakati pa awiriwo. Mukayitsatira nkhaniyo mmene akuyifotokozera akunena kuti sitiyenderana naye. Ndi anthu ayamba kukambirana. Ndi mmene akukambirana Yesu akufuna kupereka chithunzithunzi. Muone kumene kuchoka nkhaniyi ndi kumene ikupita. Mmene Yesu amauza akuphunzira kuti sipadzakhala mwala pamwamba pa mwala unzake. Anali akuyamba chapter china cha nkhani ya zimene zidzachitika kuti kutsogolo. Ndiye mzimayiyu mmene akukambirana naye akuyamba nkhani ya madzi. Ndiye mmene akukambirana za madzi akupita nayo nkhaniija, komano Yesu nkhani yake sinali yoti akambirane nkhani yokhudza chani, yokhudza madzi, koma amafuna amuuze zakuti zakutsogolo. Ndiye kumadziko angotani angodutsirako.
mmene Yesu amanena kuti ukanadziwa kuti amene ukumukaniza kumwa iwe ukadampempha madzi kuti sudzakhalenso ndi chani? Ndi ludzu. Koma tione tsopano kumene kupita nkhaniku. Kodi nkhani ikupitirirabe kukamba za madzi kapena ikambabe za ludzu? Ndi muione kuchoka ku madzi yukafika ku banja. Mzimayi akunena kuti yayi ndakhala nawo Yesu akumuwuza kuti wakhala nawo amuna ngati? Asanu. Ngakhale uli naye Yesu wandani? Si wako. Ndiye Yesu akunena kuti wanena bwino. Chifukwa anamutuma kuti upite ukatani? Ukatenge mwamuna wako ubwere naye. Ndiye Yesu podziwa za kutsogolo akufuna nkhani iyende momveka bwino kuti inu ndine itipatse chidwi tiyitsatire bwinobwino nkhaniyo. N'chifukwa ikumati kuchoka ku madzi tsopano yakafika kuchani? Yakafika ku banja. Ndiye ichokano tsopano kuchani? Ku banja. Nkhani yukafika kuchani? Ku chipembedzo. Ndi pafuna tilione dziko lapansi mmene likutichotsera ifeyo ku nkhani yakupembedza. Ndiye ikutipititsa ku dziko. Ikutsata ndondomeko imene Yesu amatani? Amayitsata. Ndiye akutichenjerera. Mmene akutichenjereramo atichotsa kukupembedza koona natipititsa kupembedza kotani ti? Kolakwika. Kumene sitipembedza Mulungu wakumwamba koma tipembedza ndani ti? Mdierekezi. Tapitizani akuti chani pamusi pake? Verse number 19. Verse number 19. Mkazi ananena ndi iye, Ambuye, ndizindikira kuti muli mneneri. Zikomo kwambiri. Mmene akukambirana chifukwa cha nkhani zimene akambirana apapa zoti wanena bwino kuti mwamuna uli nayeyo si wandani? Si wako. Ndiye mzimayi tsopano wayamba kuzindikira kuti uyuyu ndi Muyuda koma si Muyuda wamba. Uyu akuoneka kuti ndi ndani? Ndi mneneri. Akunenera zakuti? Zakutsogolo. Nanga kumene amakhala mzimayiyu mmeneyo wakhala ndi amuna asanuwa nkudzapezeka uyu Yesu analiko ngati? Ndiye Yesu wadziwika kuti ndi ndani? Ndi mneneri chifukwa akunena za zimene zidachitika ndiye akunena za zimene zidzachitika kutsogoloko. Ndiye mmene wafotokozera mzimayiyo kumusiku akuti chani? Verse number 20. Verse number 20. Makolo athu analambira mphiri ili. Ndipo inu munena kuti mu Yerusalemu muli malo oyera kulambiramo anthu. Verse number 21. Yesu ananena naye, tamvera ine mkaziwe kuti ikudza nthawi imene simudzalambira Atate kapena mphiri ili kapena mu Yerusalemu. Verse 22. Inu mulambira chimene simuchidziwa, ife tilambira chimene tichidziwa, pakuti chipulumutso chichokera kwa Ayuda. Koma ikudza nthawi ndipo tsopano ilipo imene olambira oona adzalambira Atate mu mzimu ndi mu choonadi, pakuti Atate afuna otero akhale olambira ache. Ndiye mmene amakambirana nkhani, akambirana za madzi, akambirana za banja. Ndiye tsopano mzimayiyu wazindikira kuti amene akuyankhula naye ndi mneneri. Ndiye mzimayi tsopano chidwi chake akufuna adziwe kuti kodi kupembedza koona ndi kuti? Kuti chipembedzo chenicheni ndi chiticho? Ndiye yekha akutembenuka akumuuza Yesu kuti makolo athu amalambira mphiriro. Ndiye akuwalozera kuti Asamariya akamalambira kapena akamapembedza amapembedza mphiri. Ndiye Yesu akumuuza kuti inu chimene mumapembedza simuchitane ti? Simuchidziwa. Chifukwa chipulumutso chichokera kwa ndani? Chichokera kwa Ayuda. Ndiye kuti koma ikudza nthawi imene simudzapembedza muchane ti? Mu Yerusalemu kapena muchani? Kapena mphiri. Mukuona mmene asinthira sonkhani ya chipembedzo? Simudzalambira mphiri kapena simukapembedza mphiri kapena muchani? Mu Yerusalemu. Nthawiyo ikutani? Ikudza. Mmene ikubwera nthawi iyi Yesu akufuna afotokoze kuti kodi kulambira koona ndi kutiko. Ndiye akunena kuti koma ikudza nthawi ndipo tsopano ili chani ti?
ilipo imene olambira woona akuyenera kulambira mulungu muzimu ndi chani ndi choonadi. Ndiye iye olambira muzimu ndi choonadiyo mulungu amakondwera naye chifukwa mulungu amafuna olambira motani moona chifukwa mulunguyo ndiye chani ndiye mzimu. Mmene ana amuna a mulungu anakadzitengera okha ana akazi anthu nabereka anawo nakhala odzitamandira odzikuza chifukwa anali anthu akuluakulu, anali ndi ndalama zawo, anali ndi chuma chawo, anali ndi mabizinesi awo, china chilichonse chimene anachifuna adali nacho. Ndiye adasiya kulambira mulungu mu mzimu ndi chani ndi choonadi. Chifukwa mulungu anakwiya nawo ndi kumva nawo chisoni. Ndiye panonso akuti koma ilipo nthawi ndiye tsopano imene Yesu amayinena kuti ikudzayo, koma ndi iti ndi inu imene olambira woona akuyenera kulambira mulungu mu mzimu ndi chani ndi choonadi. Ndi awawo amene akulambira mulungu mu mzimu ndi choonadiyo ndi amene mulungu akotani akuafuna. Chifukwa mulunguyo ndiye chani ndiye mzimu. Ndiye kuti awawa ndi amene mulungu akusangalatsidwa nawo. Efeso chapter 5 verse 15. Efeso chapter 5 verse ya 15. Potero penyani bwino umo muyendera. Simonga opanda mzero, koma monga nzeru. Zikomo kwambiri. Ndiye ku Mateyu chapter 24 mawu amene Yesu adayambirira kuyankhula atakambirana ndi ophunzira, akucheza ndi ophunzira, atawuza kuti sipadzakhala mwala pamwamba pa mwala unzake osagwetsedwa. Ndi anawuza kuti yang'anirani munthu asatani asakutsokeretseni. Ndi Efeso akunena kuti mayendedwe athu tiyende monga chani anzeru. Tidziwe ichichi mu nthawi imene tikukhala tikufunika nzeru, tikufunika kukhala auzimu, tikufunika kupembedza koonadi. Tiyende monga chani monga nzeru. Verse 16 akuti chani? Verse number 16. Akuchita machawi popeza masiku ali woyipa. Ndiye akunena kuti opembedza moonawo, opembedza mulungu mu mzimu ndi choonadiwo akuyenera kukhala ochita machawi, akuyenera kukhala amachawi, akuyenera kukhala achangu popeza masikuwa ali oyipa. Nowa adachita machawi, Nowa anali nayo nzeru, Nowa anali nacho chidziwitso. Nchifukwa anapeza ufulu pamaso pa ndani? Pa mulungu. Ndiye mulungu lero akufuna olambira woonawo akhale amachawi, akhale anzeru, ayende monga ana ausana akuunika popeza masikuwa ali oyipa. Mmene tikuone dziko lapansi, mmene likusinthira dziko lapansi, kunoko mbewu imene mmayilima kwambiri chani? Chimanga? Nandolobwa? Mmalima nandolo amene mukudzalayo ndi amene mukadzala kale kapena uyu ndi wina? Mbewu ina inachokera kuti mbewu inayi imatheka kusunga mbewu yake nkudzamera bwinobwino. Okay, koma patsogolopa mukhala ndi mbewu imene yoti mudziti mukalima mukangokolola inuyo mudziganiza kuti mwasunga mbewu, mukakangoyidzala mbewuyo ikamera, koma ikangomera kungokhala 2 weeks mbewu iziuma. Chifukwa ndi dziko lapansi limene nolutani likukonza. Ndi akunena kuti tichite mwa machawi popeza masiku ali otani ali oyipa. Tiyende monga chani? Monga anzeru. Ndi malakalaka ine anthu tidapanga chiganizo chakupembedza moona chimene inuyo ndine tidzichipembedza tichidziwe, chifukwa nzima iyi wapachitsime akuti chimene amapembedza samatani samachidziwa. Chifukwa iwo chimene amadziwa amangodziwa kuti timakalambira muchani mphiri, koma mphirimo samadziwa kuti chimene akapembedza ndi chani. Ndiye Yesu akumuwuza kuti chipulumutso chichokera kwa ndani? Kwa Ayuda. Ndiye nzimayi anafika potsimikizika nkunena kuti inu ndizindikira kuti muli ndani? Muli mneneri. Dziko lapansi lakangalika kupanga mapulani. Panopo inu ndine tili pano tukambirana za uzimu, koma alipo anzathu kuseriko chimene akukambirana si cha uzimu,
akufuna agwetse cha uzimucho kuti inu ndine tisapembedzenso mulungu motani ti mu mzimu ndi choonadi. Ndiye kuti mudziwe kuti malingaliro anthu pa dziko lapansi akunkayipirayipirabe. Panopo ku America kupangidwa mkaka wakumwa othira kuti koma mkakawo akuutenga kuchokera ku mphemvu. Panopo ku South Africa kuli chakudya chimene chayikidwa m'matini. Ngati muja kuno poyamba tinali ndi mulanje tipati mulanje pig products amayika amene muja kandi nandolo kandi chani sawa kuzika mdzitini. Panopo ku South Africa akupanga koma akuyika mphutsi ndi nyongolotsi. Chifukwa bungwe la zaulimi pa dziko lonse lapansi la FAO lidalengeza kuti kukhala njala yoopsa ku dziko lapansi ndi anthu tiphunzire kudya chakudya chimene sinatanibe sitinadyepo. Chifukwa kuti ng'ombe panopo ku America zikutha mkaka usowa ndi apeza njira yopangira mkaka kuchoka kuchani kumphemvu. Malingaliro anthu kuyipirabe. Ndiye tiganize kuti mulungu akhala chete. Ndiye tidziwe kuti mmene tikuteremu kuti mmene dziko lapansi likuteremu mmene likuyenda dziko lapansi tili pati kwenikweni mulosi. Chifukwa kuti yang'anirani asakusokeretseni ndani ti munthu. Mmene munthu amalengedwa anakidwa munda wa Edeni nampatsa chakudya kuti azirani azidya. Komwe mukakawerenga ku Levitical chapter 11 nkhani ya mphemvu Yehova akukana kuti mphemvu oloita kuti yafa musakhudze ngakhale chani mtembo wake. Ndiye wina utenga mphemvuja nkuisinja nkupanga mkaka. Malingaliro a munthu akuyenda bwino akuyipirayipirabe. Ndiye kuti tiyende monga nzeru chifukwa masiku ali otani ti ali oyipa. Ndiye mmene masiku ali oyipa akuti tirani atsogoleri mmene masiku ayipa. Verse number 17. Verse number 17. Chifukwa chache musakhale opusa koma dziwitsani chifuniro cha Ambuye nchiyani. Tidziwitse chifuniro cha Yehova ndi chani. Yehova mmene Yesu amakambirana ndi mzimayi pa chitsime amafuna kuti mzimayi afike kukulapa ndi kuzindikira kuti ompembedza woona ndiye ndani ndiye Mulungu. Chifukwa kuti ilipo nthawi ndiye inoyo imene opembedza woona akuyenera kumpembedza Mulungu ndi mzimu ndi chani ndi choonadi. Chifukwa Mulungu ndi mzimu ndiye akufuna opembedza ake akhale otani akhale oterewa. Ndiye Yesu akumuonetsera anamphunzitsa mzimayiyo kuti masiku ali otani ali oyipa awawa. Ndiye iweyo tatembenuka. Ine chimene chimandisangalatsa mukayemeza nkhani imenechi ya mzimayicho. Mzimayicho akuti adasiya mtsuko wake ndi chotungira nkuthamanga kupita kuchani kumudzi. Atapita kumudzi chimene adakapanga cha. Ndiye mukamamaliza akunena kuti anabwera anthu angati ochoka kumudzi. Mudzi wonse ndiye ntchito ili ndi inu tsopano mukachoka panopo muuze mudzi wonse utembenuke udziwe ndani Yehova Mulungu wakumwamba. Chifukwa uyo anali mzimayi mmodzi amenenso wayiwala kuti ndinatenga mtsuko wa madzi, wayiwala kuti anatenga chotungira madzi. Ndiye izizi alibe nazo ntchito ndiye akauza mudzi wonse tsopano. Koma mukapita ku Genesis ana amuna anthu atakwatira ana akazi anthu ndiye mtundu atuka umeneko akuti chifukwa udali waukulu anali anthu akuluakulu anali anthu achuma chawo anali anthu odzimva. Mulungu adatani adakwiya nawo. Koma mkazi uyu amene poyambirira pa nkhani akunena kuti Ayuda ndi Asamariya sitiyenderana ndiye mweyo amene wanyamula uthenga kupita kukauza mudzi wonse mudzi nkubwera nkudzavomereza kuti uyu ali ndani ali Mesiya. Mudzi wonse ndikukhulupirira kuti unapembedza mu mzimu ndi chani ndi choonadi. Sunabwererenso kuti kuphiri kukalambira chimene amatani chimene samachidziwa. Anadziwa kuti masiku ali oyipa nthawi iyi sinali yoseweretsa. Akumana naye amene anayenera kuti ampembedze. Petirizana tsogolera maliza ndi kumaliza verse chani bene. Tili pa verse number 18 timalizira verse number 21. Verse number 18. Ndipo musadzale naye vinyo mmene mulichitayiko komatu mudzale naye mzimu. Verse number 19.
ndi kudzilankhulira nokha ndi masalimo ndi mayamiko ndi nyimbo zauzimu kuimbira ndi kuimba m'malimba a Ambuye mu mtima mwanu. Zikomo kwambiri. Inuyo ndine tikamakhala ngati tikufuna tikhale opembedza oona amene tikumpembedza Mulungu mu mzimu ndi choonadi. Popeza masiku awawo ali oyipa ndati tikhale amachawi. Machawi ake akuti tisaledzere naye vinyo amene ali chani muli chitayiko. Koma nthawi zonse tikamakhala, nthawi zonse tikamayenda, nthawi zonse tikamagwira ntchito, nyimbo zathu akuti zikhala chani? Nyimbo za chani? Nyimbo za chani? Ndine ngati ndi Bible akuti nyimbo zathu zizikhala nyimbo za chani? Za uzimu. Nde tikamayenda tiziyankhulira tokha masalimo. Tiye titenge mawu a Yehova tiasunge mkati mwathu. Tikamakhala nthawi zonse tizilankhula masalimo. Tikamakhala nthawi zonse ndi kugwira ntchito tizimba nyimbo za uzimu. Ndiye kuti Yehova sinatani sinasiyane naye tikuyenda naye. Chifukwa ngati ukuziyankhulira wekha, Exodus chapter 20, usakhale nayo milungu ina koma ine ndekha. Uzidziwa kuti palibe china chilichonse chimene ndingachilambire koma ndani? Yehova yekha. Tikamakawerenga kunena kuti usasirire kanthu kalikonse kanzako, udziwa kuti chimene ndili nacho ine chinditani chindikwanire. Ndipo potero iweyo mmene ukulankhula salimo la Yehova upangitsa kuti Yehova akhale pafupi ndi iweyo. Upangitsa kuti angelo ake aziyenda nawe nthawi zonse, azikuteteza nthawi zonse, azikutsogolera nthawi zonse. Kupembedza kwako upembedza mu mzimu ndi chani? Ndi nchoonadi. Aroma chapter 13, chapter 13 cha Aroma, verse 11. Verse 11, chapter 13, Aroma. Aroma chapter 13, verse 11. Aroma chapter 13, verse yake 11. Ndipo chitani ichi podziwa inu nyengo, kuti tsopano ndiyo nthawi yabwino yakuuka kutulo. Pakuti tsopano chipulumutso chathu chili pafupi kuposa mmene tinayamba kukhulupirira. Zikomo kwambiri. Mmene mukulionera dziko lapansi, mmene likuyendera dziko lapansi, zimene likupanga dziko lapansi, akuti tichite ichi podziwa kuti nthawi chani yabwino yakuuka kuchani? Kutulo tatu. Inuyo dziko lapansi mukaliona maplani amene akumabwera, inu ndine tikumakhala nkupakambirana kumanoti ndi chani ndi chitukuko. Dziko lili kusintha, likutukuka. Ndiye panopo dziko lafika pomanena kuti tikuyang'ana kuchani 2063. Ndiye 2063 kudzakhala Malawi uno adzakhala ndi mizinda ikulu yooneka bwino kwambiri. 2060 chani? 63. Ndiye mukakapita ku agenda a United Nations amene akuti ndi a 2030, akufuna tikamafika 2030 kusakhaleso nthenda ina iliyonse, kudzakhale kuli madzi abwino, maphunziro adzakhale abwino, chuma chidzakhale tonse chofanana, tonse tidzakhale pa ntchito zabwino. Tikamafika 2030 uno 2023 kwakhala zaka zinga? Ndiye tingotenga mmene alili Malawi uno, mavuto amene alili ku Malawi kuno ndi njala imene tili nayo, pofika 2030 tikwanitsa? Chifukwa dziko lapansi chimene likupembedza sili kuchidziwa, koma inu ndine tikudziwa kuti chipulumutso chimachokera kwa ndani? Kwa Ayuda. Ndiye tiyeni Muyudayo timkhulupirire kuti ali ndani? Ali mneneri. Chifukwa zimene anazinenazo ndi zimene tudani tikuzionazi. Tikudutsa muti? Tikudutsa mmene. Ndiye akunena kuti tiyeni tichite ichi podziwa nthawi ndi chani? Ndi nyengo. Kuti nthawi ino ndi yabwino yakuuka kuchani? Kutulo, popeza chipulumutso chathu tsopano chayandikira kusiyana ndi mmene tinayamba kutani? Kukhulupirira. Mukawerenga Mateyu chapter 24 verse 13, akunena ndipo iye wakulimbika chilimbikireyo kufikira chimaliziro yemwe adzatani? Adzapulumuka. Mukawerenga verse 14, akunena kuti ndipo uthenga wa ufumu wabwino udzalalikidwa kuchani? Ku dziko lonse lapansi, ndipo chidzafika chani? Chimaliziro. Ndiye uthenga ukamalalikidwa uli ndi cholinga chake.
akuti kuti ukhale chani umboni. Ndi mzimayi uyuyu pa chitsime anapeza umboni kuti uyuyu ali mneneri, uyuyu ndi mpulumutsi. Ndi mmene wapeza umboni akuthamanga akupita kumudzi kukauza mudzi wonse. Sinudzi oti anali ndi mawu akulu bwanji oti anafikira mudzi wonse nkuuza anthu a mudzi wonse nkuthamanga nkubwera ku chitsime. Anachita machawi, adapulumutsa mudzi wakuti mudzi wakwawo unabwera kudzaona chani, kudzaona Mesiya. Mudzi wonse nkuvomereza kuti Mesiya uja ndi kuti ndi amene. Lero tikuita nani kwa Yesu amene akubwera posachita pompano. Chifukwa ngakhale ali mtipinda chopatulikitsitsa, komano ntchitoyi pang'ono ndi pang'ono akupita koyimaliza. Mukawerenga Chivumbulutso chapter 7 akunena kuti angelo anayi amene agwira mphepo zinayi zachani za dziko lapansi kuti mphepo isatani isaombe kufikira pokhapokha atamaliza kusindikiza chizindikiro pa mphumi pa ana andani a Mulungu wamoyo. Ndi zinazi nkutheka kuti chifukwa mphepo zizagwiridwa nchifukwa lero lino inu ndine tili pano kumakambirana za dzina liti, dzina la Yesu. Koma mphepozo zikasiyidwa, mphepozo akangozisiya angelo, dziko lapansi likhala ndi zinthu zimene inu ndine sitinayambe tazionapo. Zinazi zimene zikuchitika ku dziko lapansi pang'ono ndi pang'ono zikusonyeza kuti uku tikupitaku mphepo tuzayamba kutani ti zayamba kusiyidwa. Mphepo ziwomba pachani ti pa dziko. Kodi pamene mphepo ziziwomba pa dziko, inuyo mukhala mutamuvomereza mneneriyo, mukhala mutamudziwa kuti uyuyu ndi Mesiya, mukhala mutamukhulupirira kuti Yesu uja amanenedwa uja ndi uyuyu. Chifukwa Yesu amene anabwera nabadwa pa dziko lapansi, nafera munthu pa dziko lapansi, ndiye meyi amene akubwera kudzatenganso chani, kudzatenga ake kupita nawo. Ndiye mtundu wa Samariya unakhulupirira kuti uyu ali chani, ali mneneri. Ndifuna ndimalize nanu Luka chapter 15. Muyambire verse 11. Luka chapter 15 verse 11. Luka chapter 15 verse yake 11. Mawu otitsogolera fanizo la mwana wolowerera. Verse number 11. Ndipo iye anati, munthu wina anali ndi ana amuna awiri, 12. Ndipo wang'onoyo anati kwa atate wace, atate, ndigawireni itu zanga za pachuma chanu. Ndipo iye anawagawira za moyo wace. Imani kaye. Kula mawu ena amene amayankhula ndi akuphunzira. Chifukwa Yesu nthawi zambiri pophunzitsa amagwisa ntchito mafanizo kapena amagwisa ntchito myambi. Ndiye ophunzira anamfunsa kuti mphunzitsi, nchifukwa chani nthawi zonse muphiphiritsa ndi mafanizo? Ndiye Yesu mmene anayankha chinthu china chimene inu ndine lero lino tinene kuchiganizira kwambiri. Yesu anayankha akuphunzira kuti muli odala chifukwa kuti mumatani mumamva zimene ndimalankhula. Ndiye akunena kuti amaphunzitsa kapena amaphunzitsa mafanizo chifukwa kuti panali ena amene mitima yawo idali youma, malingaliro awo anali opotoka, ndiye amafuna kuti amve koma Satani asamvetsetse, aone koma Satani asaonetsetse, adziwe koma Satani asadziwitsitse. Ndiye Yesu lero lino amene inu ndi ine tikumukambirana walola kuti inu ndi ine mafanizo tifike pakumva ndi kumvetsetsa. Ndiyeno akutitenga ifeyo amene tikumva chinthu ichi kukhala otani odala. Dziko lapansi lafika ndipovuta, ngati suwelenga usochera ndithu, ambiri alalika zokondweretsa anthu, osati zochoka kumpando wa Mulungu. Usalalike
chipulumuso. Usalalike zokondwelesa munthu, ulalike za chipulumuso. Aleke chimo poti nthawi yatha lalika za chipulumuso. Ambiri amanena tizanga kumwamba, malamulo 10 adatela pantanda, akuti kumwamba kulibe Yehova, sachita mwamantha poyenda njira yawo. Usalalike zokondwelesa munthu, ulalike za chipulumuso. Aleke chimo poti nthawi yatha lalika za chipulumuso. Usalalike zokondwelesa munthu, ulalike za chipulumuso. Aleke chimo poti nthawi yatha lalika za chipulumuso. Amen. Haleluya. Akuti lalika zachani kodi? Tikamachoka mu msonkhano ukamatha kupita kunjaku tikalalike zachani kodi? Kodi ino munthu ukhala ndi ng'ombe zambiri nchinthu chabwino, kukhala ndi njinga zakapasa zambiri nchinthu chabwino, komano nthawi yomakonda kunena zokuti ndikuona mutakwera ndege, ndikuona mutakwatiwa ndi mzungu, ndikuona nchaina atakukwatirani, zimenezozo masiku ano zitivuta kwambiri. Tili modzi okondedwa eti? Koma talike zachani kodi? Zachipulumutso. Chuma cha dziko lapansi chimapita nthawi yochepa. Madzi amene avuta kuno aja, amene avuta ku Blantyre asetsa nyumba zambiri za ndani kodi? Mu nthawi yotani kodi? Ndinabwera ndi azinzanga tinajamba malo osiyanasiyana, koma chinandikhudza kwambiri titapita kwa amanje ku 3 ways ku Blantyre, napeza anyamata atatu akhala pa nyumba yawo alikhuma, nyumbayo yagwa mvula ikwadonthera, inenso ndinapita pomwepo. Ndi mwa mafunso amene ndafunsa ambiri, funso limodzi nafunsa kuti zinatenga nthawi yayitali bwanji kuti nyumba yanu igwe. Anandifotokozera kuti tili nyumbamo tinangomva phokoso kuphiriko, koma mmene zimatha mwina mphindi zitatu tinapeza nyumba yathu yagwa. Tili mutimo kodi? Mphindi zingati kodi? Zitatu. Ndi moyo ungwa ufupi tiyawuza anzathu za chilungamo cha Mulungu wakumwamba, chimecho ndichofunika eti. Zina zonse Mulungu adzati chitire ife tikakhala anthu okhulupirika. Ndi zambiri zomwe Mulungu amatipatsa ife opanda kupemphera eti. Ali pamene anapempherapo mwana wake unati Ambuye mwana itu abadwa, chonde ndikupempha kuti mulole kuti adzikula amene. Munapempherapo zimene zazimayi eti. Ali panamba unamuonapo munthu atamtenga mwana akumanko, abambo gwirani mutuwo ndigwira mene tizinkoka mwana azikula kokani kwa wakulako timusiye. Ali panapangapo zimenezo timangokula eti. Kumangodabota phazi lukhanga lisapato yamba kutani kodi kuchepa, akukhanga tikashati kasika kukwana choncho munthu nkumatani kodi. Chifukwa chani kuli Yehova Mulungu olenga kumwamba ndi chani kodi? Dziko lapansi. Elder Jovu afotokoza momveka bwino kuti dziko limene tikukhala pano ndi masiku a Nowa eti. Monga dali masiku a Nowa chomwechi masiku achani kodi? Akumapeto. Ngati tsimikiza ganzo nena kuti tibwerere kwa ndani kodi? Kwa Mulungu wathu monga mwana olowerera. Brother Witness akuchitira umboni za masomphenya amene Mulungu wakumwamba amawapatsa, amene matsata program ya zizindikiro zakutha kwa nthawi pawere Mzati ndangati. Ambuye akudalitseni. Ena mwina munamvera kuti Brother Witness masomphenya adayamba kulandira bwanji, koma peza ena simunamverepo. Ndi apempha lendo nakamabwera adzafotokoze, komanso atifotokoze kuti masomphenya ndi chani, maloto ndi chani eti. Chifukwa mitamba kuona phunzo ja mmamawa kuti tili pati mulosi chimene Mulungu wakumwamba wakhazikitsa apa, Satana so amakhazikitsa chofanana ndi chimene chopatipo kodi penapa. Ndiye kuti usiyanitse kuti maloto awachokera kwa Mulungu awachokera kwa Satana sizophweka. Kuti usiyanitse kuti masomphenya awachokera kwa Mulungu awa kwa Satana sizotani kodi. Alipo ambiri amanena kuti ananditenga nakaona gahena anthu akuzunzika kwambiri, chonde musamachimwe. Munamvapo zimene zijeti? Koma mumakhulupirira bwanji kuti nzochoka kwa Mulungu? Zofunika malemba azititsogolera mu nkhani zimenezi.
chifukwa kamafotokoza momveka bwino zimamveka bwino ndithu. Mwinanso munthu kumaliya kuti naona eneyo. Munthu ataona adisuta akunama kumayi anodani ngati munthu. Koma kodi pakuonapo amamuonetsadi ndi mulungu kapena ndi mdaniyo? Zofunika mawu mulunguwa azititsogolera. Koma maphunziro amene tinawo tipanga brother witness atitsogolera mbali imeneyo kuti tisiyanitse kuti maloto ochoka kwa mulungu amabwera bwanji, masomphenya ochoka kwa mulungu amabwera bwanji, chifukwa dziko limene ukhalali lafika povuta kwambiri. Napeza abusa ena amauza mayi ena kuti mayi ndikuona mukuzunzika kwambiri. Mukudziwa chifukwa chani? Mwamuna amene munakwatiwa Yesu wanu iyayi. Mwamuna wanu ali mutima kodi? Ali muno. Tisale kudya amayi. Zochoka kwa mulungu zimenezo ndizofunika kusamala kwambiri. Tukhala masiku ovuta eti Ambuye atithandize. Tili pati muulosi nchimene tikuyang'ana kwambiri maphunziro amene tinawo. Ifo moyo wathu ukuyenda muulosi okhaokha kuyambira chiyambi cha dziko mpaka na chani kodi kumathero a moyo uno. Apa ningodutsa chabe ifa chona amene mama kunalibeko. Timaona Genesis chapter 3 verse number 15 kuti mulungu adakhazika udani pakati pa njoka ndi mkazi. Satana ndi mkazi ndi mbewu yake. Tiona kuti mkaziyo ndi chani? Ndi moyo unowo pali nkhondo pakati pa Khristu ndi Satana. Timaona zone ningodutsa kumene koko kuti tende bwino kumusiko. Timaona kunena kuti kuchivumbulutso akutitsimikizira kuti kuli nkhondodi chifukwa chinjoka chinakwiya ndi mkazi ndi chinamuko kachita nkhondo ndi otsala a mbewu ya mkazi amene wakusunga malamulo ndukhala umboni wa Yesu. Ndi buku loyambirira m'Bible Genesis lukambaza kuti pali udani imene ili nkhondo pakati pa Khristu ndi Satana. Buku lomalizira m'Bible Chivumbulutso likutsimikizira ganizo limenelo kuti kulidi nkhondo. Tikuona nkhani yeti titamva zono kuti mudzi muno amfumu akulengeza chonde azibambo wonse tikumane mamawa tikambirane. Ndikubwera pa bola mfumu akufotokoza kuti kuli chiopsezo kwamveka kuti mudzi kapena kuti kodi mudzi wandikira nanu ndi chani? Mudzi wandikira kuno ndi chani? Lobeni owandikira kunoko Mwamadi. Mwamadi kumulanja. Okay, chabwino. Titamva zoti mudzi kwa Mwamadi azibamba kusonkhana akufuna azathire nkhondo mmudzi muno. Azibamba muno mungatani? Kuyamba kukonzeka redi, kuyamba kusula mauta, kusula machani, kukonzekera nkhondo imene kubwera. Ndingati Bible ifotokoza kuti kumathero a moyo uno kuli nkhondo. Bwanji tizigona redi? Tikuyenera kukonzekera. Tili modzi okondedwa eti? Brother witness aduza zinthu zambiri. Kumasta mvetserani akufotokoza kunena kuti okhawo osunga malamulo a mulungu ndi amene Satana akudana nawo. Ndikuti pali ngati pali malamulo a mulungu apwina akuwatsatira mu dziko lapansi akumana ndi mavuto. Chifukwa Satanayo ndi amene akulimbikitsa nkhondo imeneyi yofuna kuphwanya malamulo a mulungu akumwamba. Uku ningodutsako chabe tinakambira zambiri mama afa ndikakhalitsaku ndiye kuti mwina tiyerekezaso pa njira. Nafotokoza kuti pa nsonga penipeni pa nkhondo kapena pa nsonga penipeni pa ulosi umene tikuyendamo ndi ganizo lonena kuti akakamiza wina aliyense afuna asafune pa dziko lapansi alambire chirombo cho mphamvu yake ikuchokera kwa Satana mali mdani kuchita kukakamiza. Mulungu sakakamiza eti. Komanso mulungu akutionetsa ganizo kuti ife timpembedze iyeyo mu mzimu ndi mchoonadi mwachisankho cha ufulu. Ndi pamenepa ndi pa nsonga pa ulosi umene tikuyenda nawo ndi kuyang'ana mu zonse zimene tingaone. Timatsimikizirana kunena kuti Yesu Khristu mwana wa nkhosa wophedwa kuyambira m'makhazikitsidwe a dziko lapansi. Ndi timaona ganizo la makhazikitsidwe a dziko lapansi. Timona kuti kuchiyambi komwe mulungu adayika mtendere pa moyo wa munthu kumuyikira m'malo a mtendere moyo wosatha kumkonzera moyo wosatha. Izi adafotokoza ndi Yesu ku Mateyu 25 verse number 34. Padutsa nthawi yayitali mitundu ya anthu adutsa koma Yesu atabwera adafotokoza